Ala. Azul, yessi-m-nwen, mreḥba yes-wen ar Kola. Ass-agi uɣaleɣ-awen-d la vidéo ackit, la vidéo s kul ḥaǧa cwiya, d'ailleurs twalam di tazwara la vidéo amek tkumaṣa. Donc winna ddmeɣ-awen-d akk ciṭ ciṭ si la vidéo. Ncallah d la vidéo ad tebɛem ama d taggara u ad ken-teɛǧeb, ur tettum kan s j'aime akked commentaire ad d-yessayen la vidéo. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء، أحبائي نقول لكم مرحبا، شكرا، شكرا على الدعم، شكرا على التعليقات الجميلة والرائعة والمحفزة في نفس الوقت. نقول لكم والله العظيم بتعليقاتكم وبتشجيعاتكم راني نستمر ونجيب لكم غير الجديد. Am akka twalam ferḥeɣ aṭas aṭas s uṣimi, 10K d'abonnés, ad awen-d-iniɣ ncallah ya Rebbi akken i yi-tesferḥem ad tferḥem u ad tafem lxir di ddunit-nwen ncallah. Mačči lḥaǧa meqqren yeɛni akka 10K, mais beṣṣaḥ s leɛtab i t-id-wwiɣ, amek ara wen-d-iniɣ, xedmeɣ aṭas ɣef la chaîne-agi, ncallah ya Rebbi ad tennerni u ad truḥ mebɛid. Am akka tettwalim, ass-agi wwiɣ-ken s axxam n zik, anda yella lkanun, anda tella rriḥa n tjaddit. Ɛeddaɣ ɣer temdakelt-iw, ɣiɣ ad teddu ɣer lexyam, i ddin ur tedduɣ ara, qqimeɣ sseḥmaɣ-d cwiya. Mmektaɣ-d akk zik-nni, axaṭer ackit, d amkan deg wayeg tettnejmaɛ twacult, d lkanun. Ṣafi, ncallah ya Rebbi rriɣ-ken cwiya ar zzman. U ncallah ya Rebbi i tettunefk tegnit ad d-ssewweɣ di lkanun-agi, u d-xedmeɣ une recette syenna. حبيباتي، ديتكم معايا للزمن الجميل وين كانوا جدودنا. هذا هو الفرن تاعهم هنايا، كي يكون البرد هنايا يتدفاو. Donc إن شاء الله يا ربي يجي نهار ونطبخ لكم أكلة من هذا الكانون الرائع ومن هذا البيت الجميل إن شاء الله. Tura tiddin ur tetteddu ara, ṭṭrasiɣ abrid-iw weḥd-i, i wakken ad ruḥeɣ ad yeqḍeɣ azemmur, axaṭer mazal-iyi-d cwiya, donc profitiɣ l'occasion ass-agi ackit lḥay. Ɣiɣ ad teddu yid-i, am ur teddi ara. Ruḥeɣ duga duga, ruḥeɣ kan syaqi syaqi, ḥala mi wwḍeɣ ɣer lexyam-nneɣ. Acu, ttprofitiɣ l'occasion i izenqan-agi, toujours ttfilmiɣ-awen-ten-id, ẓriɣ belli tḥefḍem-ten, mais d imukan yelhan, imukan icebḥen di tudrin-nneɣ n Leqbayel. Fkan-as ccbaḥa, fkan-as le charme i tudrin, axaṭer lukan ad uɣalen akk d ixxamen ijdiden, tudrin n Leqbayel ur tesɛut ara sser, ccɣel ad tuɣal am la ville. Donc ma ryin akka ixxamen-agi iqdimen, tettak-as le charme i taddart. Ay ḥuɣ, ufiɣ-d yiwet teḥcict, acḥal akka tt-ttqellibeɣ, telha mliḥ d ddwa, wagi d mernuyet. Puisque nekk tenɣa-yi nnaqsa, donc ad xedmeɣ i wanzaren-iw i wakken ad iyi-tekkes nnaqsa, parce que yumayen-agi aql-i ṣerɛeɣ si nnaqsa. حبيباتي، لقيت في طريقي المريوت ولا مرنويت، كي نقار س تقبايليت نقولوا له مرنويت بالقبايلية. مليح بزاف، عنده فوائد كبيرة، وأنا قتلتني النقصة ولا الشقيقة، donc نديروه على شكل قطرات في نيفي باش هكذا ينقص لي آلام الرأس، راني نسوفري بزاف. Dagi aha wwḍeɣ-d ar lexyam-nneɣ i wakken ad kemmleɣ lecɣal-iw. Aṭas n lecɣal i xedmeɣ dagi ass-agi, lukan ad tkemmlem la vidéo, ẓriɣ ḥaca lxiq ad tekksem, axaṭer la vidéo n wass-agi ciṭ ciṭ ukelli seg wayen ilhan neɣ seg wayen xedmeɣ ukelli. Tagi d Yexya, toujours, toujours, ulac deg-s iɣimi, toujours. Ma truḥeḍ ad as-tiniḍ ad steɛfuɣ, ur testeɛfuyeḍ ara, toujours yella wayen ara txedmeḍ deg-s. Lḥaǧa tamezwarut i xedmeɣ, serrḥeɣ-d i tyuzaḍ-agi i wakken ad ksent. Bismillah, bismillah. Ay, ay, ay. Bismillah, ad yebdu nnhar. Ɣur-t i yi-d-inim ayɣer t-yeqbeḍ s yiwen ufus. Yiwen ufus ata yeṭṭef aportable. Parce que yella ucommentaire daɣen yenna-yi-d, neɣ ma d taqcict neɣ d aqcic, wellah ma cfiɣ. Yenna-yi-d ṭṭelqaṭ zzitun bzuǧ yeddin. Amek ara yeqḍeɣ sin ifassen, yiwen ufus yeṭṭef aportable. Ad awen-d-iniɣ kan tidet, ddiɣ rarement ma yeqḍeɣ s sin ifassen, ẓriɣ acimi. Icebba-yi-d Rebbi ma yeqḍeɣ s yiwen ufus, ittili rapide plus que ma yeqḍeɣ s sin ifassen. Ma yeqḍeɣ s sin ifassen, ur yeqḍeɣ ara aṭas. Yerna weḥd-i, donc, yerna ttyaḥaqeɣ, genre, keffuɣ. Mais s yiwen ufus, lekteṛ s yiwen ufus, rarement. Toujours afus-agi yettames ɣef wagi. Toujours. Toujours accaren n wagi ufus-agi ttruḥun-iyi. Parce que ma tyeqḍeḍ akka, ma tettaddameḍ akka, accaren-agi yettmeččan, surtout sin-agi. Dɣa des fois yettaweḍ arma d aksum. Surtout yagris asemmiḍ. Maɛlic. C'est une période, wellah ad ṛṛeḥma Rebbi, d la période tamecṭuḥt kan ad tɛeddi. Surtout aseggas-agi. Aseggas-agi tɣab lɛeb, ad nettruḥ ad nettekkes lxiq, ad nettuɣal. La preuve ur d-usiɣ ara zik. Ḥqeɣ-d ar dagi ɣef 10. Zik ɣef 8:30, 9:30, iqat-iyi-d yexya. Atan dagi kfiɣ tazemmurt-agi, sellkeɣ-tt-id akk-li. Ad ruḥeɣ ad smireɣ abidun-agi anda akken ara smiriɣ azemmur. I wakken ad t-jemɛeɣ dinna, axaṭer ur ǧǧaǧaɣ ara nekkini deg ubidun neɣ di tcekkaṛin. Aseggas-agi nextar nesmir-it s ikujat, i wakken ad ibbuḥra deg-s uyac aṭas, akken mi nsellek kan ad t-nawi ɣef tikkelt. Axaṭer ma ayi aṭas, nesmir-it d iɛemmuren, neqqar-as deg waric, aric. Umbeɛd mi nekfa ad t-neɛmer ɣef tcekkaṛin u ad t-nawi. Mi aseggas-agi tellement uyac aṭas, ad nesmiri kan s ikujat i wakken ad ibbuḥra ur yerku ara. Akken mi nsellek win ay yeqqimen, ad t-nawi kan ɣef tikkelt i wakken ad t-id-neẓd. حبيباتي، خلاص سلكت هذيك الشجرة، donc tellement ما كاش بزاف، ما غصبتش روحي، قلت الباقي نكملو غدوة إن شاء الله بالعقل. Donc هذه هي الكمية لقطتها اليوم، وفرغتها في هذيك الكاجيطة ولا كيفاش تقولوا لها، باش هكذا يدخلوا الهواء مليح وما يتعفنش. Tura bdiɣ abrid, bdiɣ akk ccɣel, ruḥeɣ ad d-tekkseɣ, nekkni neqqar-as taktunya. Ur ẓriɣ s taɛrabt qqaren-as farǧel, normalement. Farǧel. S teqbaylit neqqar-as taktunya. Tewweḍ akk ad d-tettraḥ yiwet n rriḥa, ma sha Allah. Tella ttejra-agi, ruḥeɣ kkseɣ-d seg-s. I wakken ad xedmeɣ d la confiture. Kul yiwen amek, llan wigad i t-itetten akkagi, mais comme yettuqeɛ cwiya, akken yettaḥṣay deg ugerjum. Dɣa nekkini ur t-ḥemmleɣ ara, ḥemmleɣ rriḥa-s, rriḥa-s teẓẓidat acki-tt. Kkseɣ-d snat i wakken ad t-xedmeɣ d la confiture, xaṭer la confiture-ines tetteffeɣ-d acki-tt u bninet, dɣa nniɣ-as ad d-kkseɣ kra ara xedmeɣ d la confiture. حبيباتي، كما راكم تشوفوا راني نحي في السفرجل، السفرجل normalement. إلا غلطت قولوا لي في التعليقات باش نخدموه مربى. أنا كل فاكهة في الموسم تاعها ندير المربى، ندير كامل الأذواق. Donc كي كاين هذه الفاكهة، donc نحيتها باش نديرها مربى تاع سفرجل. كاين اللي ديروها كل واحد والطريقة تاعو، أنا عندي طريقتي ويجي بنين ويجي رائع. Donc نخدمو ونوري لكم الطريقة إن شاء الله. Dagi ad kemmleɣ ad kkseɣ irkelli, u kemmlet la vidéo arma d taggara. Atan ihi la quantité i d-kkseɣ, tura ruḥeɣ ad kkseɣ yiwet lḥaǧa, ad kkseɣ ciṭaḥ n waḍi. Aḍi nekkni ɣir yettaṭṭaf lawan-agi, parce que nettarra-yas akka tipuciḍin. Igad-agi tipuciḍin-nni, les croissants. Dagi d-nettawi les croissants, les pains choco. Nettkubri-yis aḍi i wakken ur irekku ara seg ufur akked ur tetten ara yakk tzizwa rrẓen. Atan amek yettɣimi, yettɣimi ack-it. Safi, lawan-agi nettekkes-d. Safi, nekkini tellement yeḥma yeḥya, teqriba lḥaǧa ẓiden. Ruḥeɣ ad kkseɣ ciṭaḥ n waḍi i wakken ad sɛeddaɣ yis lweqt wa tečča. هاي لك النهار كيفاش جوزته في الحوش، جا رائع متنوع، درت من كل حاجة شوية. صافي جاز الوقت بالخف وانا راسي ارتاح، استرحت تماك، خليت كامل الطاقة السلبية تماك ورجعت للدار خفيفة. نقول لكم ما تنسونيش بالدعم، ما تنسونيش بالاشتراك. خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. Atan ihi neṭṭef-d abrid n tuɣalin, ikfa nnhar. Ncallah la vidéo ken-iɛeǧben, swayes tekksem lxiq, swayes ay tencouragim i wakken ad avansiɣ, ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, la vidéo d-iteddun ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.